Masih ada 34 lagi pendakian. Aku bisa bikin video lagi kan? Tapi ini mending kalau kita ntar lewat tanjakan Omon lebih parah lagi terjal. Tapi kita pilih yang tangga aja ntar. Kalau nggak selalu makan nggak sejauh ya? Jalan. Iya benar. Lagi temennya kak. Kayaknya itu agak mangga. Tunggu sini dulu. Ini sudah laki nih. Kenapa lari? Udah nyampe sini nggak kelihatan. Coba. Terbukti. Sebenarnya ada kaki aku aja kan. Belah. Ya kayak nih. Ini pasti belum Maret. Ada itu bro.
Teh hangat ada kok teh hangat. Jualan.